Ako wysłało mi do przetestowania swoje najnowsze Switche, czyli Ako Dracula. I muszę pochwalić Ako za pakowanie, bo to jak oni pakują swoje Switche jest naprawdę bardzo przyjemne. No otwieracie sobie tak naprawdę to pudełko, macie wszystkie Switche ładnie poukładane, nie walają się na tak wiecie po pudełku, tylko siedzą w swoim miejscu. Zwykle te też grafiki takie na tych opakowaniach są ładne. No macie tak naprawdę bardzo przyjemny unboxing experience, czego no rzadko doświadcza się jak chodzi o Switche. I szczególnie jeśli chodzi o te budżetowe. I pierwsze co rzuca się w oczy przy tych Switchach to na pewno ich kolorystyka. I jak się później dowiecie w dalszej części filmu, to nie jest ona przypadkowa, jak się może wydawać. Mianowicie Ako Dracula to Switche linearne i aktualnie za pełny komplet 90 Switchy zapłacicie około 36 euro, co w przeliczeniu przy aktualnym kursie 4,28 wynosi no coś około 153 zł. Zbudowane są tak naprawdę z trochę nietypowego materiału, bo zamiast użyć POM, czyli polioksymetylenu, użyto POK, czyli poliketonu, który ma działać ogólnie bardziej gładko. Te Switche mają bardziej smooth chodzić. I są to pierwsze Switche z tego materiału, które tak naprawdę wypuściło Ako. Co ciekawe, ten materiał może z czasem właśnie zmieniać swój kolor i to właśnie stąd wynika kolorystyka tych Switchy. No ale dobra, rozłóżmy sobie naszego Switcha na części pierwsze i zobaczmy, co tam się dokładnie w nim znajduje. Z samej góry mamy top housing i jest on z materiału POK. W top housingu znajduje się również dyfuzor do LEDów, który ma wam te LEDy, tak wiecie, ładnie rozproszyć to światło. Także zobaczymy, czy to będzie faktycznie fajnie rozpraszać nam te LEDy. Sam stem jest z materiału POK. W Switchu znajduje się sprężyna 22 mm z całkowitym skokiem 3,5 mm i z aktywacją 35 gram. Na końcu mamy bottom housing, który jest z nylonu, który co ciekawe ma na samym dole małą dziurkę. I ta dziurka ma według Ako pomóc z przepływem powietrza i poprawić gładkość Switcha. Zobaczymy. No cóż, mamy w tym Switchu naprawdę bardzo dużo ciekawych aspektów, dlatego wydaje mi się, że najlepszą rzeczą, jaką możemy teraz zrobić, to je przetestować. No i ogólnie muszę wam przyznać, że Switche naprawdę bardzo przyjemnie chodzą. Bardzo fajnie się na nich pisze, bardzo gładko się na nich pisze. No Ako wywiązało się ze swoich obietnic. No i jak pewnie też słyszeliście, to te Switche mają takie toki brzmienie. Dla mnie to jest naprawdę bardzo duży plus, ponieważ kocham te dźwięki. Jak dla mnie to jest jeden z najlepszych dźwięków, jakie można osiągnąć w klawiaturze. Jeśli chodzi natomiast o dyfuzor światła, to moim zdaniem bardzo dobrze i fajnie sobie radzi. I mogę wam szczerze polecić te Switche. Natomiast przy okazji, tak się składa, że do mnie napisali o jakimś mega tech evencie, który aktualnie trwa na ich stronie i możecie tam zgarnąć nawet i do 50% przeceny. A no jest też taka akcja, że wy szerujecie chyba na IG, na relacji i na Facebooku o tym evencie, oni wysyłają wam Switche. No wypróbuję to, będę wam pewnie dawać info na IG, jak poszło. Jeśli nie uda wam się z wielkim eventem, to ogólnie kodzik SUMCOMMENT działa i daje wam minus 10% zniżki, także to też jest naprawdę spoko opcja. No i jeśli chcecie coś kupić, a przy okazji mnie wesprzeć, to zapraszam do linka w opisie. A wy napiszcie, czy podoba wam się tego typu format i czy chcielibyście zobaczyć więcej recenzji. Tak sobie teraz myślę, że chyba założę jakiś, nie wiem, podcast na Spotify, na którym testuję Switche. No i co? Wy napiszcie, co o tym sądzicie. Do usłyszenia!